Уӕхӕн гъӕу нӕййес ма авд финсӕги чи гъӕуи ес. Сурх-Дигори ба ес авд финсӕги. Ка ӕнцӕ, цума ибӕл алкедӕр зона? Цъиберти Амурхан, Хохойти Энвер, Скъодтати Эльбрус, Хӕмицати Цӕрай, Цӕрай, Мамукъати Казбек, Хохойти, Хохойти Энвер, Фи, Федар. Федар, Хохойти Федар. Хо, федтай, авди уӕнгӕ кӕнунцӕ, кадӕр ма си ес. Феронх дӕн. Сӕрустур ан? Сурх-Дигора. Ма ин ӕмдзӕвгӕ дӕр ибӕл уотӕ стур ибӕл финстӕй Дигорибӕл, фал ӕз ба вечер ку адтӕй, скъола ку игон кодтонцӕ, уӕд лимӕн загътон: Альбина, ма что-то она не настояла ӕндӕра. Зӕгъун, райдзорон уойбӕрцӕ адӕмӕн Сурх-Дигорабӕл зӕгъун.